Аԥышәа аизырҳара акурсқәа ирылахәыз арҵаҩцәа дыруаӡәкуп Омар Кархалаа, иара Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Уарчатәи абжьаратә школ аҿы афизика амаҭәар риҭоит. Аурокқәа аинтерес рыҵан рымҩаԥгара, аҵаҩцәа азнеишьа ҿыцқәа рыдгалара, арҵаҩы еснагь дрызҿлымҳазароуп ҳәа иԥхьаӡоит иара. Абри имҩаԥгаз акурсқәа раԥхьаӡа акәноуп сара саналахәу, ҳәарада, ари иалахәыз зегьы сгәы иаанагоит, алҵшәа бзиақәа рнаҭеит ҳәаны, иҿыцу аԥсҭазаара еснагь ԥхьаҟа ицоит, иҿыцу ашьаҿа уҽақәыршәан, аԥсҭазаара уҽақәыршәан уныҟәалароуп. Алитература ахаҭа ҳхы иаҳархәо иара ашкол аҟны. Уигьы ашәҟәқәа иахьа ишыжәдыруа еиԥш Урыстәылантәи нас иаауеит, ашәҟәы ҿыц аиԥшымрақәа ыҟоуп, аҩгарақәа ыҟоуп, иахьа убри иааиуа алитература уҽақәыршәаны уцалароуп. Азнеишьақәа нас ган рацәала иахьа иара апрактика аганахьалоума, иара атеориоума, иара зегьы нас иҿыцу аусқәа алагалоуп. Маҷ-маҷ уи зегьы сеисҳәаӡом, уажә иаразнак ала ҳара абра иаҟаз зегьы ҳҽахьыгӡаны, ҳахьӡаны мышкала ҳәа, аха сгәы иаанагоит, рацәак аамҭа хара имгакәан убри ауровень аҟынӡа ҳҩаӡоит ҳәа. Ҳәарада, ахәыҷқәа иахьа иаашьо иалагеит, иаҳа изыхҟьоу сыздыруам, арахь рнапаҟынӡа зегьы ыҟоуп иаарҭаху, иара лабҿабатә хархәагақәагьы иахьа аҵара аминистрра аганахьалоума, иара ус изҭаху ихы аус адилуларатә еиԥш иҟоуп зегьы иаарыкәыршан. Аха иахьа маҷк даҽакы аганахьала абри аҵаҩ изанааҭ иаҳа имаҷны иазхьаԥшуашәа сгәы иабоит аҵаҩцәа. Абҵарак азы ихацыркыз акурсқәа ирылахәын ҳтәыла араионқәеи ақалақьқәеи рҟынтәи 57-ҩык афизикеи аматематикеи рырҵаҩцәа. Апрограмма алекциақәа, асеминарқәа, аиҿцәажәарақәа, атренингқәа, онлайн аурокқәа, аҟаза иклассқәа уҳәа рыла ихарҭәаан. Арҵаҩцәа рԥышәа аизырҳаразы акурсқәа рҿы ауниверситет афизика-математикатә факультет аҟынтәи апрофессор-рҵаҩратә еилазаареи ааԥхьара змаз аспециалистцәеи азыҟаҵарақәа мҩаԥыргон. Убасгьы арҵаҩцәа Аҟәатәи аӡфымца астанциа аусушьа рбартә алшарақәа рзаԥҵан. Атехникатә директор, Жәлар реизара адепутат Резо Занҭариа алекциа рзымҩаԥигеит. Арҵаҩы икомпетенциа аизырҳара, иԥышәа арҭбаара, атехнологиа ҿыцқәа иашаны рызнеишьа, аурокқәа аҟны убырҭ дырҵара, убри акәын ҳара хықәкыс иҳамаз. Иҟан ашьақәыргыларатә сессиа, насгьы ирыҩуан арефератқәа. Абри зегьы ианахыс, иахьа убырҭ арҵаҩцәа убырҭ зегьы изхысыз иранашьан аршаҳаҭга ишалгаз акурсқәа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны. Ҳазҭагылоу аинформатизациеи ацифровизациеи раамҭазы афизика-математикатә ҵара змоу аспециалистцәа азҿлымҳара ду рымоуп, аха уи азанааҭ алызхуа Аԥсны ашкол хәыҷқәа рхыԥхьаӡара рацәаӡам. Аҿар иҳаракӡа ирыхәо ҳзыҟаҵазар, аринахысгьы иаҳагьы аҭакԥхықәра ҳаднаҵоит. Акызаҵәык хьаас исымоу абри имаҷны физмат ахь иахьааиуа. Аҿарацәа рхы нарханы исҳәо, ижәба бзиа, ижәба иара математикоума, физикоума, насгьы арҵаҩцәа адырра змоу ҳашкол ахь имнеирада ԥсыхәаӡам, аиҳабацәа хәыҷ-хәыҷы шьҭа ҳнаскьозар акәхап, ҳааԥсеит. Акурсқәа рымҩаԥгараҿы злагала ыҟаз зегьы аҳаҭыртә бӷьыцқәа ранашьоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.